Junto con di ila mga mayores ya man pila mga estudyante del grade 1 para toma oportunidad mandaman bakuna. Este school-based immunization program ya inicia el Putik Central School que programa del Departamento de Salud y Departamento de Educación. A según con unana si Joy, alegre ele que tiene este clase de actividad na escuela. Puera que libre el vacuna, grande ayuda también este para na salud de su anak. Para sa kanya lang man po din yung ano niya na ganyan nga mag-injection. Nagpapasalamat po ako kasi may libre pong injection po dito sa school na to. A según con el district nurse Joyce Tangon, alegre sila kaya permiti mayoría del mga mayores man bakuna kundi ila anak. Ta segura el mga health personnel que tiene que presenta parents consent mga estudyante antes man bakuna. El bakuna este día ta incluye el measles, mumps y rubella, onde después el bakuna ta dale el card na mga bata. El Chernigayot effect SO, el tetanus toxoid. Na si taklaba, medyo pesaw kel na braso, pati tan chene bata, tan fever. Na it's a sign na tan effect gayot el medicine na cuerpo. Hindi, less el el kwan si siguro ta chene man akel ta chene measles rashes kasi effective kel na cuerpo del bata. El School-Based Immunization Program el conducina diferentes de público escuela adentro este mes de agosto. Ta asegura el Departamento de Salud que libró maga medicina y aprobado desde el World Health Organization. Además, esperanza también a semejantes actividad de vacuna na otros maga de público escuela na maga días que viene. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.